I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. Pra mim tá fazendo a limpeza, gente, eu não tenho bastante produto, né, pra limpar. E pra vocês verem, essa daqui até que não tá tão suja. Mas essa aqui tá bem sujo mesmo, né?
Então, eu vou estar utilizando esses produtos que não são tão assim, pra aliar bem mesmo, porque eu não comprei aquela massa que geralmente é uma pasta, não é uma massa. Uma pasta para passar nesses produtos, como que fala mesmo? Chama desse fogão. Mas eu vou estar passando esses produtos que eu tenho mesmo, para vocês verem. Tem bastante tempo que eu tenho esse e eu não uso bastante. Porque eu não acho que ele alia bem as coisas, eu não acho. E esse daqui é mais ou menos, mas não é tão assim um produto que areia muito bem, né? Mas esse daqui é muito bom. Eu limpo fogão com esse daqui. Ele é bem desengordurante. Como que é mesmo? Ele é bem desengordurante. É isso, ele tira as gorduras mesmo, esse produtinho, né? Então, eu vou estar utilizando esse também. Eu vou estar utilizando esse aço, né? Vou estar utilizando. É esse para limpeza. Last night, I had a dream of us coming together. Last night, in my dream, I saw unity. I had a taste of democracy, and I felt
felt safe. East to the west and south to the north, people were living in peace, seeing the eyes of justice everywhere. Every land was thriving with love and prosperity. And I woke up asking myself, oh, I woke up asking myself, why can't we achieve a sustainable peace? Why can't we have a sustainable future? Why can't we achieve a sustainable peace? Why can't we have a sustainable future? Why can't we? Last night, I dreamt of an end to poverty. All nations were growing, all nations stood strong. Smiles of understanding between one another. Politics and music belong to the people again. Equal rights spread amongst all shapes and colors. Vou estar usando esse agora para poder borrifar aqui e passa um pano. E por aqui, gente, já tá escuro. Ai, peraí. E aqui, gente, já tá todo limpinho. Agora eu vou só passar um pano aqui e para limpar. Why can't we achieve a sustainable peace? Why can't we have a sustainable future? Why can't we, why can't we, why can't we, why can't we, why can't we live a peaceful life? Why can't we have a war-free world? Why can't we? Why can't we? Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is janela limpinho. Essas manchinhas é do outro lado, não é desse lado, tá bom? Como que é vidro, então aparece aqui. E do outro lado, gente, tem dificuldade de limpar, por causa que tem a pia aqui, a máquina. Então eu tenho que comprar um... Como que é mesmo? Aqueles que vem com... Ai, eu não sei explicar, mas se eu tivesse uma foto, eu vou procurar uma foto pra colocar, pra mostrar pra vocês o que eu tenho que comprar pra limpar atrás. Lá fora, quer dizer, atrás não. Então é isso, ficou limpinha. Ó, limpei. Aqui também tava bem sujo. E, gente, eu limpei também a pia, que tá secando, né? Limpei aqui, essa parte toda, a torneira, ó. Limpei também, ó, essa pia. Só não limpei dentro ainda, aqui tanto nessas gravetas, mas eu vou limpar. Mas eu não sei se hoje vai dar tempo, porque já tá quase meio-dia agora. Tudo bem que eu tenho almoço, eu já limpei também aqui, gente. Eu tô esperando secar pra colocar esse produto de volta. E por aqui, gente, meu fogão tá brilhando. Ó. Só que, como que o produto é pra limpar alumínio, eu coloquei nesse, então ficou branca, tá vendo? Ficou branquinha assim, porque não essas peças são muito delicadas, né? Então, mas tá bem limpinha, viu? Ó, eu coloquei esse pano que tá escrito aqui: não importa o quanto lento você vá, desde que você não pare. Era pra passar, né? Mas não tá passada. Mas tá bom. E agora só falta pra mim guardar essas coisas. E eu vou ver também se vai dar tempo pra me limpar esse forno e a micro-ondas. E depois pra passar pano aqui. É isso. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we're wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Seja bem-vindo a mais um vídeo por aqui. Se você é novo, nova, seja muito, muito bem-vindo. Eu me chamo Nancy, eu sou haitiana. Eu moro aqui no Brasil há 6 anos. E por aqui eu tô gravando minha rotina. Eu sou mãe de primeira viagem, tá? Se vocês é novo, nova, já peço pra vocês, por favor, se inscreve no canal. Ativa aquele sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Deixa seu gostei, tá? Não esquece de deixar seu gostei e compartilha nosso vídeo, tá? Segue aqui no Instagram, que sempre eu posto alguma coisa por lá, tá bom? E também eu vou estar deixando a minha conta do TikTok também, se vocês quiserem me seguir lá, tá bom? E, gente, hoje vocês viram, né? Eu acordei, comecei a fazer bastante coisa, ainda bem que eu dei conta de limpar a janela daqui, da cozinha, limpei a pia, o fogão também, que tava precisando, graças a Deus. Mas o resto da casa tá bem bagunçada, não tá, assim, não tá organizada, tá bagunçada. E hoje, o final da tarde, eu fiquei por conta da Elissa. Como que vocês sabem que eu tenho criança pequena, então minha rotina é assim, quando der. Então, como que hoje de manhã deu certo pra mim fazer essas coisas, eu fiz. De tarde eu fiquei por conta dela. Ela já tava começando a chorar, porque ela quer leite. E
Depois disso, eu fiquei por conta dela, almocei, lavei as louças do almoço e tal. Agora são quase 9 horas da noite, eu vou estar preparando uma torta de frango. Eu vou estar preparando uma torta de frango, porque hoje é sábado, amanhã é domingo. O meu esposo está aqui em casa domingo, então eu vou estar preparando essas coisas para amanhã eu fico mais assim, um pouco livre, né? Então, isso que eu vou fazer. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you, I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you.